Kru seumangat keu mandum bansa lôn meusigom donya lagée biasa, bak status lôn nyang lôn kirém adalah gamba wali, gamba Al-Syahid Teungku Abdullah Syafi'i, Al-Syahid Teungku Ishak Daud, Al-Syahid Ahmad Kandang. Nyan lôn peugét simbol bahwa uroe nyoe panglima-panglima nyang na di dalam MoU Helsinki, nyan kon lé panglima lagée Al-Syahid. Nyan ka jeuet keu panglima meunyeurah. Panglima nyang peutalo prang. Abu Geulanteue nyang tinggai di Banda Aceh di Peuniti, nyan ka lheueh geupeusaho mandum teuntara-teuntara untuk keumbali dalam revolusi. Jadi na nyang hana lôn tuléh, kadang na serius, hana serius, hana tatuléh umpama jih. Jadi uroe nyoe ureuëng droe neucok lumboi telepon nyang watée lôn peugét nyan neukirém jeuet tapeukuat revolusi. Nyoe na nyang lôn tuléh bunoe nyoe siuroe. Nyoe siuroe lôn telepon di bunoe lôn tuléh. Jadi arti jih uroe nyoe seperti respon bansa Aceh luar biasa ka. Cuman nyang koordinir kon han sép lôn sidroe. Kiban ék lôn koordinir mandum, maka ureuëng-ureuëng droeneuh nyang lôn jamak ilée, baik lintas Taming sampai Idi, Peureulak, nyan jai that-that nyang telepon. Nyan mandum uroe nyoe nyang geupeugah droe mandum teuntara. Teuntara-teuntara awai dum nyang geupeugah, baik nyang 76 maupun nyang teuntara-teuntara muda. Nyan lôn jamak ilée, karena na nyang lôn tuléh, na nyang hana lôn tuléh. Ha, jadi uroe nyoe lôn ulang keumbali, eunteuk, mulai eunteuk neutelepon lôn, karena syarat jih neuvideo call ilée. Ha, watée nyan baru jeuet lôn tuléh bahwa ureuëng droeneuh yakin dan serius, bék eunteuk salah alamat. Ha, meunan takira ka beutôi, tapeugah, tapeupeueng galak aju bak ureuëng nyan. Teunyata ka kon lagée taharab. Nyoe tacegah. Kon syarat le that hana. Neuvideo call ngon lôn sigoe, watée neukirém WA, neupeugah nan droeneuh, ha, nyan baru, nyoe lagée nyoe ka lheueh meurumpok tu. Nyoe mandum ka lheueh meurumpok, maka lôn siapkan. Jadi lôn peugah bak ureuëng-ureuëng droeneuh nyang ka telepon, neucok peran sebagai Dewan Revolusi. Karena geutanyoe reuncana buleuen 7 nyoe tapeugét lé deklarasi Dewan Revolusi atau nyang geuseubut deungon kata laén kongres. Geutanyoe kon piléh-piléh lagée piléh partai. Cuman geutanyoe tapeuleumah droe dilée soe-soe ureuëng nyang ka gadôh urat teumakot, soe-soe ureuëng nyang ka beutôi-beutôi beurani lam jiwa dan raga. Nyoe keuh tameuduek ilée, peue keuh eunteuk Banda Aceh buleuen 7 nyoe takalon meunurot kondisi. Karena uroe nyoe lôn peugah dua boh dilée nyang peureulée uroe nyoe beuna Dewan Revolusi saboh, beuna anggaran. Beuna anggaran ilée untuk tajieb-jieb ie aqua, ha, bak taduek bak dewan. Karena geutanyoe hana péng dipeugasien. Ya awaknyan diduek bak hotel, awaknyan ka mewah, barokon lam uteuen saban. Nyan ban han ék neupeubeda, nyan teuka meunan ka icah ulée lôn bacut. Nyan ban ka ureuëng teujadi han ék neupeubeda di ureuëng droe. Mantong neupeugah tapiléh awak droe, tapiléh awak, peue piléh awak droe? Piléh awak droe nyang ka jeuet keu peungkhianat, malah ipeudeuk tanyoe, ipeugasien tanyoe, ipeucebre tanyoe, ipeuabéh ideologi Aceh Merdeka. Peue piléh awak droe? Karena lôn peugah, nyan MoU Helsinki nyan kon peurdamaian, meunyeurah. Meunyeurah teuratur nyan. Meunyoe watée masa na i gob, na i gob meunyeurah, bandum wilayah nyoe meusti jih na 17 boh wilayah. Saboh wilayah nyang ibeuet beundera putéh, karena han ék lé hadapi, karena seurangan luar biasa. Meunyeurah tu. Tapi 16 boh wilayah laén teutap beuprang mati-matian. Nyan geukheun kon meunyeurah seucara teuratur. Tapi MoU Helsinki dipeutalo prang, dipeumeunyeurah tanpa beuet bak peue kheun, beuet ija putéh, beundera putéh. Nyoe nyang lôn peugah, MoU Helsinki nyoe adalah fase nyang sangat menyakitkan. Teuntara hana geuteupeue droe ka peumeunyeurah. Nyoe keuh nyang lôn gusuk ulée teuntara. Meulah jak pupok lôn ngon teuntara. Le that ureuëng ka sadar, lakée meuáh Teungku Syaki, barokon lôn na cit lôn kheun-kheun keudroe. Teunyata watée lôn simak-simak, watée lôn ikut-ikuti, ka beutôi lagée droen peugah. Nyoe keuh nyang beutôi lagée nyoe. Nyan ka lheueh lôn peugah, hana payah lakée meuáh. Karena awai lôn peumeuáh sabe-sabe. Nyan neudeungoe haba lôn. Ha, meunyoe droeneuh ka sadar, hana payah lakée meuáh, cok aju peuran, baik nyang panglima sagoe, panglima wilayah, nyang hana lom dirhah ulée atau ka sadar lah tanggap. Ka sadar, cok peuran, hana meucéh neujak ngon lôn jeuet cit. Ha, hana meucéh neujak ngon lôn umpama jih. Neujak lagée cara droeneuh, tapi lôn bi masukan bék neumeu'en cara keukerasan. Tameurumpok saban-saban droe di Banda Aceh. Bak tanggai 15 Agustus. Nyan meunyoe geutanyoe singoh akan siap dan geutanyoe ka na peusiapan. Maka sigohlom tanggai 15 Agustus, nyoe neudeungoe pai-pai. Buleuen 7 nyoe taduek ilée, baik nyang panglima, panglima sagoe, nyang ka hana lé, nyang panglima beutôi, kadang le cit nyang ka panglima-panglima nyan, cit panglima karbit dudoe. Ha, karbit dudoe ka na toe ngon peuté Muzakir Manaf ka jeuet panglima aju. Nyang panglima beutôi tinggai dum. Nyan pih le that ureuëng telepon lôn lagée nyan peugah. Ha, jadi ureuëng-ureuëng droe nyang baik panglima beutôi hana panglima beutôi, nyang peunteng droeneuh bansa Aceh, mantong seutia keupada Aceh, jeuet neucok peuran sibagai Dewan Revolusi ilée, tameusapat. Jadi na saboh peundapat di Banda Aceh mantong tapeugét Dewan Revolusi Teungku, bék neucok i Pidie. Meusigoe inan tapeugét, sinan nupeue, sinan nupeue. Oh, jot jih. Maka tu tapike lom beugét. Nyang peunteng lôn catat ilée, na nyang lôn catat Ayah Singkil, kru seumangat Ayah Singkil, Abu Buluhara, kru seumangat, Abu Geulanteu, kru seumangat, ya lom Abu di Pasé, kadang-kadang na nyang leubeh peugah nan kan, tapi hom lah ka peugah ayue nan kan, na nyang tapeugah, na nyang bék. Jadi, teuntée, na nyang dari Nagan Raya, ya kan? Na nyang dari Pidie, ha, ka han leubeh seubut nan. Na, peue kheun Teungku Basri nyang di Singkil cit. Ha, Meulaboh, Meulaboh, Teungku Basri Meulaboh, Teungku Dipa di Aceh Selatan. Ha, jadi kru seumangat keu ureuëng droe mandum, na nyang awai na lôn tuléh, nyang ka hana lôn tuléh. Nyoe ureuëng-ureuëng nyang ka lôn tuléh nyoe, alah jeuet beujeuet keu Dewan Revolusi. Bék lé teumakot-teumakot, peue tuha peue muda. Jadi dan saboh treuk na geusarankan lé bunoe di Abu Geulanteu. Abu Geulanteu nyang na di Peuniti. Teungku Syeki neutulông sampaikan bahwa u mandum nyang seuusia geutanyoe ilée peugah. Nyang usia geutanyoe nyang kira-kira 50 thon wateueh lah. Ha, 50 thon wateueh neuserukan sigoe walaupun hana neutusoe nan, bahwa nyan teumasok ka teumasok tokoh 76, kan. Ha, Pak Nas, lôn siap di garéh depan, Pak Presiden. Ha, ka lôn tuléh lom Pak Nas. Nyan lagée nyan lôn tiep-tiep malam seumeusti jih beuna. Nyoe lôn tuléh Pak Nas, Untuk Pak Nas neutulông kirém nomor handphone droeneuh. Nyoe lôn inginkan lagée nyoe. Jadi lôn hana meucéh lé lôn peugah. Ha, 15, Pak Nas. Ha, Pak Nas hana salah lôn, lôn Pak Nas nyoe lôn turi, cuma hana payah lôn sebut. Sang. Tapi eunteuk Pak Nas meunyoe droe ka na lôn lôn nyan, eunteuk jeuet neu-WA lôn nyan keu lôn nyang bak FB. Ha, göt, lagée nyan mantong. Ha, karena meunyoe droe hana payah lé video call, meunyoe beutôi droeneuh nyang lôn maksud. Ha, nyang laén wajéb video call karena beutaturi. Ha, ban. Jadi nyoe nyang laén, meunyoe anggota-anggota nyang ka biasa, nyan hana meucéh lôn seubut inoe. Lagée nyang tamaksud di syedara nyoe kon berarti saboh komunitas kon, bék teuh salah paham. Di syedara nyoe hanya nan sebagai teumpat geutanyoe meukumpôi rakyat Aceh. Jadi kon ata Teungku Syeki, kon ata Teungku Effendi, kon ata Teungku Darkasi kon, nyan rumoh bansa Aceh. Ha, jadi nyang meurasa droe nyan rumoh bansa Aceh tamong keunan. Ha, ha, gét Pak Presiden, ha, Pak Nas. Ha, meunan cit, beuneupham lé ureuëng droe mandum, nyoe kon ata lôn, Pak Nas. Nyoe ata droeneuh nyoe, ata geutanyoe mandum. Hana istilah, "Oh, ata kamoe." Ha, maka lôn pakon, watée lôn kritik ASLF, bék na istilah kamoe ASLF. Karena nyan ASLF nyan adalah organisasi negara Aceh. Ha, jadi nyan milék bansa Aceh. Nyoe saban lagée DCRA, nyoe milék bansa Aceh. Hanjeuet kheun kamoe DCRA. Nyoe na anggota dari nyang ka tamong dalam rumoh rakyat nyoe, meunyoe na peugah kamoe DCRA nyoe lôn bi masukan, bék meunan. Geutanyoe mandum. Nyoe hana istilah kamoe, geutanyoe u mandum bansa Aceh. Ha, bahwa nyang na di ka tamong lam DCRA, mari takeumbangkan revolusi nyoe milék bansa Aceh. Kon milék Teungku Syeki. Ha, karena watée tapeugét dewan singoh, bisa saja Pak Nas, karena geupeugah nyan, peugah, "Lôn siap di garis depan, Pak. Insya Allah, tanyoe teutap jalankan revolusi demi bangsa dan negara Aceh nyan." Bisa saja mungkin Pak Nas nyoe leubeh sigala-gala jih singoh watée tabeurhadapan, atau saban-saban. Bék taseurah keu Pak Nas cit bak geupeugah siab di depan. Geutanyoe mandum, geutanyoe mandum. Nyoe nyang tamaksud. Walaupun kana Pak Nas, lôn siab cit. Teunyata taeu mandum bideueng leubeh mampu Pak Nas. Ha, leubeh beurani Pak Nas, leubeh meumahami Pak Nas. Lôn kheun Pak Nas, droe-droe peunanggung-jawaban di garéh depan. Dan nyang laén, sibagai dewan, mandum ikot peunanggung-jawaban. Nyoe nyang peureulée tabi peumahaman. Bék diaka, oh, ban ka Teungku Syeki ka peugah presiden revolusi, ka ata gobnyan kon. Arak wali pun kon ata wali nyang geupeujuangkan nyan. Cuman wali sibagai peunanggung-jawaban. Jadi geuisi dilée keukosongan-keukosongan dalam sistem nyan. Ha, maka ureuëng laén hana diduek di posisi nyang geuisi wali. Maka geupeugah keudroe wali, di sinan gobnyan wali neugara dalam struktur pemerintahan di pengasingan. Gobnyan droe mandum nyan, wali sebagai wali negara, presiden negara wali Teungku Hasan di Tiro, Allahyarham Lubah Kubu, dan panglima tertinggi wali cit. Berarti gobnyan lhée boh jabatan geucok. Pakon? Karena ka geuteupeue gohlom mampu ureuëng bergerak untuk menggerakkan saboh gerakan raya lagée nyoe di saat geutanyoe gohlom na keukuatan nyang na keusadaran. Karena watée nyan gohlom le keusadaran ureuëng. Ha, karena nyang geukhawatirkan di wali, ban tapeuduek nyang laén presiden, nyang laén peureulée presiden. Ban geupeuduek lom nyang laén sidroe laén panglima tertinggi, pakon hai peuduek ureuëng laén, nyan keuh wali ka ék geujangko keunan. Maka nyoe keuh dasar. Ha, meunan cit lam DCRA nyoe hana tapeuduek struktur-struktur ketua inan. U mandum Dewan Revolusi. Arti jih geutanyoe droe teuh mandum. Nyoe nyang lôn sampaikan. Soe nyang tem bertanggung jawab, soe nyang hana pakai urat mangkot, tunyok lagée Pak Nas. Lôn siab lagée depan. Lôn catat, nyoe ka lôn catat. Ha, jadi uroe nyoe watée ka lôn catat meunan, lumboi telepon lôn na inan. Enteuk neucok lumboi telepon lôn, neufokus lagée lôn cit, maksud jih. Lagée ureuëng laén cit, umpama jih. Dayuh dah fokus. Maka pakon lôn kadang-kadang heng ulée lôn, watée lôn bayangkan ureuëng-ureuëng tinggai di luwa nanggroe nyan. Asai ka teuingat lôn nyoe kan, beutôi-beutôi beureutoh sang-sang ulée lôn. Meunyoe keu bansa lôn hana beureutoh ulée. Karena nyang geukheun rakyat nyoe meungikot. Nyoe bék salah. Nyang ka jeuet keu peutinggi uroe nyoe, nyang jeuet keu masalah akhé jih ureuëng rakyat bimbang. Nyoe ilôn sakét ulée, rakyat ilôn hantom lôn kheun sapeue. Keu teuntra-teuntra ilôn hantom lôn kheun sapeue. Lôn gusuk ulée teuntra. Lôn gusuk ulée aneuk yatim, aneuk-aneuk syuhada tu. Nyang uroe nyoe ka ingat giring jak peuék bak partai lom. Sayang that. Nyan yah ureuëng syiek jih meuninggai syahid kon jak peuék partai, kon jak peukong Pancasila. Nyan yah jih syahid nyan. Maka uroe nyoe ureuëng nyan keuh nyang tatarek bék ék digiring oleh pengkhianat-pengkhianat nyan. Nyoe keuh neubeudôh droe teuntra-teuntra nyang na hubungan ngon ureuëng syiek ureuëng nyan dum neusampaikan. Bék ureuëng droe lom neupeutajô aneuk-aneuk syuhada nyan. Sayang that. Nyoe teungoh teuingat. Teungoh teuingat lôn. Geupeugah lom di Abu Geulanteue, nyan neuserukan keu aneuk syuhada, sayang that. Neutanyong meuhan yue kueh uruek deh, yue kueh kubu-kubu, peue kheun, aneuk syuhada, peue yah jih, meunyoe jak peukong partai, meunyoe jak peukong pengkhianat-pengkhianat nyan. Jitanyong bak yah jih. Geupeujuang sampai siap syahid keupeue? Peue keu partai, peue keu Aceh Merdeka? Ci nyan tanyong Teungku Syeki siat. Maka, ilôn watée lôn peugah haba nyoe Teungku, ata ureuëng droe bi masukan cit neutelepon lôn. Neuyue peugah, kupeugah. Nyoe kheun geutanyoe na watée. Maka meunyoe keu gob peujuangan, beuna watée. Bék jak keureuja jeuet keu buruh 24 jeuem. Ha, gob Jasmi Harapan Pindah Indah. Ha, lôn siap cit Teungku. Ha, nyan lagée nyoe nyang lôn inginkan. Ha, jadi nan droe lôn peugah Jasma Hirap enteuk neucok lumboi telepon lôn, saboh syarat dilée siat, hana baku that. Wajéb neutelepon lôn untuk video call. Hana siap inoe watée na watée-watée. Dan neupeugah droe wilayah toh. Jasmi Harapan. Jasmi Harapan. Nyoe kecuali nyang anggota-anggota tetap hana lôn tuléh lé sinoe karena di dalam registrasi jih, karena ka tajok KTA, nupeue lé tajok. Ha. Nyoe untuk nyang tamaksud, jeuet keu anggota, jeuet keu dewan, meusigoe. Dewan Revolusi deungon Duta Revolusi. Nyoe dua boh sagai, simbol jih, hana leubeh-leubeh. Jadi nyoe kon organisasi. Nyoe lôn peugah, nyoe kon organisasi. Geutanyoe nyoe adalah wadah. Wadah rakyat lagée rumoh peujuangan lah meunan. Jadi nyang na sinan konsep jih, peunanggung-jawaban berarti paling tinggi hana laén presiden. Peunanggung-jawaban. Sedangkan nyang laén-laén setara mandum. Setara. Presiden kon tinggi jih, tinggi tanggung jaweueb. Ureuëng hana tinggi saban, karena nyoe kon presiden negara. Nyoe lôn ulang lom. Nyan kon presiden negara, presiden peunanggung paling tinggi. Kon berarti ureuëng jih tinggi, ureuëng jih hana tinggi, tanggung jaweueb. Tanggung jaweueb dalam u mandum nyan nyoe keu tingkat presiden. Nyang saboh teuk duta. Duta nyoe nyang meurasa droe bansa Aceh nyang hana teumakot, bansa Aceh nyang siap, bansa Aceh nyang na tanggung jaweueb darah, nyan jeuet keu duta. Duta nyan peuwakilan droe teuh. Miseujih peuwakilan ma teuh, peuwakilan yah teuh, peuwakilan apa teuh, mungkin ka tuha-tuha, peuwakilan ureuëng syik nyang ka syahid, miseujih, nyoe geutanyoe duta, nyang kheun duta. Meunyoe dewan, saboh teuk dewan. Dewan nyoe peunanggung jaweueb. Peunanggung jaweueb wilayah-wilayah. Ha, duta geutanggung jaweueb cit, miseujih beuna tokoh. Beuna tokoh nyang disegani, nyang dihargai di wilayah droe maséng-maséng. Ha, jadi nyoe keuh nyang tamaksud Dewan Revolusi.